Televidente, danki pa keda ku nos. Nos a yega e di kuater i último blòk di e programa spesial aki, direktamente for di Kòrsou. Anto danki tambe, promé ku mi lubidá, na e espasio bunita aki na Plaza Olinda aki na Kòrsou, kaminda nos ta tin e oportunidat di por a trese e programa aki, hasi e grabashon di e programa aki. Dus danki tambe na famia Colastica pa e oportunidat. Anto nos a keda, señor Dorego, di e parti ku literatura ku hende por hasi uso di dje pa eduká nan mes, anto pa nos por finalisá e parti aki. Sí, ora ku nos hendenan a bira mas konsiente, esei tabata den añanan 30 bo bisa di siglo pasá, 1930 bin pariba, e konsiensia foral polítiko a kuminsá krese i nos tin figuranan grandi manera Guillermo Rosario, Pierre Lauffer en i tin diferente hende ku a kuminsá papia over di Tula, Bashan i Pedro Bacao, e tresnan ku a usa hopi i Mercier. Pero sin ku nan tabatin hopi konosementu di nan. E tabata un poko sumario, pero tòg nan ta sufisiente pa konsiderá nan komo héroe. Pero gran parti di nos pueblo bisa, no, hende nan no, katibu nan, hende pretu nan, so den añanan ei, shonnan, ainda nos pueblo tabata hopi rasista, o gran parti di nos pueblo, sorry, gran parti di nos pueblo tabata rasista. Ami ta bisa ta tin un preokupashon rasial. Tabata parti hendenan na koló. Esun ku ta kla, koló kla, esun ku ta koló skur. Tantu tur graduashon nan tabata parti bo den esei. Nan ta wak ken bo ta, kiko bo ta. Asta nan ta bisa, si, e mucha, e mucha ta pretu pero e ta. E ta nechi si, bo sa. E ta nechi si. Ey, bo, e gai wak su kolo kolo yo, pero ta sabí, bo sa. Kiko esei tin di haber ku kolo, bo no ta komprendé, pero asina nos mester a pasa den dje. Anto esaki tabata kosnan ku a surgi for di tantu generashon tras di otro bou di sklabitut. Anyhow, eur ei poko a poko a kuminsá buska pa ensa mas di hendenan aki. Anto nos por bisa ku un hende ku a stimulá e kos aki hopi tabata mi amigu defuntu Pacheco Domacassé ku a bin ku su obra teatral kama Tula. Pero ainda e tabata a base di algun algun ideanan amplio general. I akinan mi tin ku bisa hopi ata hulandesnan mes tabata saka nan p'esei mi ta kontra pa pone pueblo kontra otro. Bo never sa ta e manera di skolnan ku ami mi aña na Radulphus mes a splika mi sierto kos ku mi por usa despues. No hopi, pero lokual ku nan ta sa. Anto e ora ei nos gran yu Kòrsou, Jan di Paula, el a bira direktor di Archivo Nashonal, anto el a laga kompilá tur dokumento ku ta tin di aber ku e rebelion di diesshete noventa i sinku. Anto esei a bira e documento basico, pasobra ta eiden bo ta haña locual tabata veridico. Na holandes nan ta bisa brondocumenten. Y por tin mas, pero nos no sa. Nos ta busca, tur hende ta busca, pero no tin mas. Masha difícil pa haña mas cos. Of bo tin cu bay wak na otro pais cu por ta tin kake carta un caminda. Anto despues mas hende a kuminsá skibi, Jan òf Johan Hartog ku a skibi diferente buki di historia a kuminsá skibi, un profesor venezolano a skibi Ange de Libertad, anto e ora ei ai mes tambe a kuminsá dediká tempu na dje. Mi tin ku bisa mi señora a kuminsá skibi algu den bosero di Union Muhé Antiano, pasobra e tabata den asuntu di UMA. Anto despues ami a usa esei, mi a amplia'le, mi a bai wak kiko tin na banda abou, kon hende a biba. Anto poko a poko a desaroyá un un libreto, un libreto simpel pa hende por komprondé. Anto ora ku a bin dieshete, no, a bin a bira diesnuebe 95, es desir konmemorashon di doshen aña, e ora ei nos a saka un buki. Mi ta mustra bastante despues e buki. Anto e buki, e libreto ku e buki a bira esnan mas lesá na Kòrsou. Mi ta kòrda ku den un programa di radio un señora ku yama Maria Diwan tur meinta oba lanta mitar di seis Bo skucha radio den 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 augustus bo ta e ta lesa partinan for di buki. Esei a hasi hopi impakto. E nomber dje buki? Tabata Sklabitut i Rebelion. Ya. I despues a bin mas desaroyo. Nos a haña e Parke di Libertat, e parke na Rif. Nos a haña diferente otro historia ku hendenan ku kier a promover na Hulanda ke kos ta yòf akinan a bin kuné. Anto e ora ei nos grupo di e Parke Libertat, mi ta ta den dje tambe, a haña sèn di UNESCO. Anto ora nos a haña sèn di UNESCO nos por a dediká parti di dje na skibi un buki un tiki mas amplio, anto nos a disidí hasié na ingles. Dikon? Pa e haña un kobertura mas amplio. Anto esei mi hasié huntu ku Lionel Janga ku ta den e grupo tambe i asina aki a bin Slavery and Resistance in Curaçao, The Rebellion of 1795, no. Esei nos a skibi e ora ei, pero despues bo ta ña bo tin ku kontradisí diferente kos. Bo tin ku bai splika ku e historia ku nan ta konta ku Bajan tabata bai bin bek Venezuela, ku ta fe Venezuela e kos sali, bo tin ku bai splika nan no shona, ya, bo no ta asina. Despues bo ta ña bo tin ku bai splika tambe e desendensia di di Tula. Kada bes bo ta haña e hendenan ta papia sin ningun ningun base historiko, bo ta haña bo tin ku skibi. Asina den e revista Kristof, pero tambe den e revista bisa ku nos ta yama el Archiefvriend, mi a skibi, no ami so tin mas hende ku a skibi diferente artíkulo basá riba siensia históriko. Anto tambe e e brondokument e laga nos bisa. Si, bo tin ku saka kosnan afó. Asina bo ta skibi diferente kos. Por ehèmpel, e kaminda ku nan a ehekutá nan no ta na Rif, hopi hende a kere promé, pero ta na Punda. Ainda nos no tin 100% e lugá, pero kasi sigur ta tras di e muraya di Forti. Bo no ta tin Waterfort ainda, kaminda tin hotel. Ta tin solamente Fort Amsterdam, kaminda tin e palacio, net tras di e muraya ei. Bo bisa e parkeerplaats chikito i bandanan nan ta tin E nan e parti ei ainda ta den e investigashon anto. Bon, ami ta bisa semper asina, no? Bo ta investigá te e momento ku bo no ta haña mas informashon. Anterior bo mester tin kurashi di pone riba papel. Anto bisa t'esaki tin. T'esaki tin. Na e momento bij de huidige stand van zaken, na segun tur kos ku nos tin, t'esaki. Pasobra ora bo riska bo trae papel i no skondé pa bo so òf kende den grupo chikitu, bo ta haña otro hendenan. Ta bin influensiá e. Sí, pero tambe otro hende por kritiká bo, bisa bo, no, ami si tin otro informashon. E ta bin kuné, basta e ta sientífikamente korekto. Anto e ora bo ta desaroyá, bo diskutí, anto bo ta yega na algu di un kalidat por ta mas altu. Esei ta sistema sientífiko pa trata kos. Anto asina mi ta hasié tambe. I tambe natural bo ta skibi mas kos ku tin di aber ku e ambiente sosial ku hendenan a traha den dje, a biba den dje, manera. Diferente tesis ku a bini i tambe un kaminda ku ami mes a skibi huntu ku un amigu di mi ku ta Eddie Bartels, nos a skibi un buki tokante di Santa Marta, ya. Anto ei den nos a por di saka diferente liña di famia, palu di famia, stamboom di hendenan, pero ta despues di rebelion si, wena, diesocho piko, pero bo ta haña un bon bista kiko òf kon hendenan ta biba den tempu ei. Tambe saka e hopi kosnan ku ta ku ta komo se bisa kosnan fiktisio no òf romantisá. So tin hende ta romantisá manera tin dia di kultura, semana di kultura, mi ta masha kontento ku tin semana di kultura pasobra e tur hendenan tin e sabor di bo mes. Anto e mester ta stimulá nan pa buska sa mas no. Pero no lubidá si ku E heri strika ku nos tin ei, unda nos a deskubriel. Ta kos bin fi Merka, fi Hulanda, etsetera. Basta ku nos realisá e kosnan ei. No manera un bia mi a yega esei ku un hende, mi a bisa ya e fruta aki ta di India. Rabia ku mi pasobra ki mi shin bisa ku tamarein a bin for di tal tal kaminda. Pasobra di Kòrsou e ta. Shornan please keda komo dos pia riba tera. Unda tur kos ta di nos, pero importante ta. ku nos a us'é na un sierto manera, importante ta ku nos a sigui desaroy'é hasié parti di nos kultura. Sigur ku si, anto mi tin ku bisa papiando di Pali Tamarijn, esei ta loke ta dunando nos un tiki di e sombra riba e dia di awe tambe. Charles do Rego, mi kier a gradisí bo inmensamente pa e oportunidat aki. Anto nos a yega e parti final, anto kòrtiku asina pasobra nos tin manera un dos minüt asina pa nos por wrap up. E importancia pa reconoce nos heroenan nacional. Sí, sí, Tula, Bashan, pero tambe Luis Brion cu cu Piar, otro hendenan ey, y mas despues tambe otronan, Felix Chacuto cu diferente otro hendenan ey, nan ta forma parti di nos historia, pues parti di nos identidad. Si nos ke desaroya nos pueblo, nos tin ku hasi na un manera korekto, sin eksagerá ku e kosnan, pero nos mester laga bira parti di nos kuríkulo na skol, parti di ken nos ta. I mi ta kòrda na un bia na un les na Hulanda, 2008, mi a bisa, ohalá tur lo bira un héroe nashonal. Signifiká, nashonal ta signifiká di tur hende. Bo por eskluí nun hende, nun grupo. Anto tambe a bisa, ohalá e bira parti di e programa di skol na Hulanda, anto e ta biniendo tambe. Tin bia bo ta kontento pa e kosnan ei, si ta e logronan ei. Anto wak e balor humano di e hende, wak e balor pa pruba kambia rumbo di nos historia ku no a logra, pero tòg el a duna su aporte. Manera un hulandes ku poko tempu pasá a kore den bus bou di mi guia a bisa, Tula es un katedralbouwer. El a e kier a construi algo cu a cu a surpasa e mes. Pero si bo no bay pa e luna. Grandi si. Sikiera bo ta haña un par di streanan na kaminda. Sí, sikiera bo a drenta espacio. Exactamente. Así nos mester pone nos meta un tiki mas dilanti. Keda cu dos pianan riba tera, pero pone bo meta cu e vision. E ta dabo e estimulo. Tremendo. Charles, mi kier a gradisí bo inmensamente manera semper pa e oportunidat pa nos por interkambiá. Anto den nos interkambio tambe, ami ku bo, nos ta informá. Pasobra esei al fin al kabo ta e meta tambe di e programanan spesial ku nos televidente di Dutch Caribbean Television ta kustumbrá di nan tambe. Kada un djaweps ku su ripitishonnan, bo tin ku keda den sintonia pa bo por haña sa ki dia esaki ta ripití. Pero sigur sigur riba e djawebsnan bo sa nuebor esaki ta tuma luga durante di e fin di siman anto esaki tabata un programa spesial pa dia 3 di oktober e dia ku ta konmemorá para ketu riba no solamente su fayesementu su des ku el a disparsé for di e mundu aki pero el laga katedra di inspirashon anto e kos di mas importante. El a pone libertat sentral, e libertat ku ami ku bo ta disfrutando di dje oy en dia. Sea e no ta kompleto manera abo ta deseá, pero el a pone e blòkinan di e katedral manera señor Charles Orego a informá òf bisa ku un persona a indiká a poko dia ei. Un bia mas, masha masha danki. Esaki ta bèrdat, Siman di Kultura Kòrda bai duna bo aporte, anto importante haña informashon. Paso si nos sa di unda nos a bini, anto semper bai nos sa unda nos por bai. Dus pa ami Meritza Haakma tabata un plaser, mi kier a gradisí nos crew di awe, Zair Gijsbertha, pero tambe Jennifer Felida Rosa, un danki tambe na famia Colastica ku nos por a disfrutá di e Plaza Olinda aki pa ku e programa spesial aki, anto klaro un danki na Easy Air i muy espesial Un danki na abo televidente paso bo sa esaki ta Dutch Caribbean Television, e kanal pa Caribe Hulandes. Te despues!